last masih Wonyang ha sesama. Zuthai and Hambai. Belai one. Hello, hello. Belai one, amat siksa na.
wana ma sing sada buda bujir khata mo kok chini kok bai busek gedal bere hambai sini singki jaram busano asek nata tok resap mung ya farmani bagi tei jatano ko nai asek nata tok asek nai tok asek ham tok rang butang kanjak hangkai no bokha gelewi thangwa angkai bahai jen ingjak norok saimania sini singki jaram busa rang butang kanjak ni bagai bono asek nai tok bo perform khaimani bagai please once again jordar talia thank you